welcome to my channel. Hari ini aku mau bikin squishy dress. Ini tulisannya ya. Oke, let's get started. Yang pertama adalah lembar squishy dari atas sampai bawah. Angkat. Lembar squishy dari atas ke bawah. Oke, aku mau pilih yang mana ya? Ini deh. Slow guys. Oke, langsung lagi. Tapi ini udah fake ya. Udah jelek. Let's go. Ini udah malam ya guys. Langsung kita mau buang ke sini atau sana? Sana ini. Oke guys. 1, 2, 3. Udah kita lempar ya guys. Yang ke 4 atau 2 aku pilih ya, atau 2 lupa lagi, sorry ya, lupa aku. Masukkan squishy ke kolong meja. Oh my god, aku pilih ini guys. Hai. Aku mau kolongnya gini aja. Udah kita buang ya guys. Yang ketiga atau 3. Injek squishy air carrot. Oke. Air carrotnya udah aku injak. Oke, yang keempat atau 4 itu gigit squishy sampai 10 detik. Oke. Oke, yang ke 5 atau 5 tendang squishy ke tembok. Aku pilih ini deh, bukan gigit. Yuk, oke. Enggak ke tembok ini, ke tembok. Oke guys, ini udah aku tendang ya guys. Yang ke 6, 6 jatuh. Oke, lempar squishy ke bawah. Lempar squishy ke bawah. Tadi bukannya udah ya? Udah guys, ini tadi udah ya. Tinggal 1 deh. Oke, tinggal 1. Buang squishy ke ember. Oke, aku pilih ini. Baunya enak banget. It's cute. Ini cute banget. Langsung kita buang ke ember ya.
like yang tanda yang tombolnya kayak gini, dan comment and subscribe. Dadah, semoga kita ketemu lagi. Dadah.